Ji, alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zará marhá mara háraf manúic, listibukto munkire jihad, munafek, ítara hodún propaganda goré, ín onoráttu buzí lowa foribó. Awwal, tuáñr zehen muntacir goríbo. Zodi tuáñr zehen muntacir óite gele, tóile tuñí bibinno mouzuator uore manúicore ze hotá hoiba, yíanottún tuñí hoti foribá. Ke uite tuáñr zehen muntacir gorédde? Fitna, fitnabaz, beci boro fitnabaz, zon batel ferka. Ekkán, arekkán óilde, tuáñr gurufor moidde boli boli, ite to bát to far, haram o no sar, halal o no sar. Fet uggúa asé, zene tene soli zargói, su siting olottú ba Yahud Nasarattu ze honó koucole gúrai eri tar fokot gorom or. Tóile tuñí to daily ham goró de manúic, bebsa business goró de manúic, tóile endilla, tuáñttún motamuti hók halale zindigi gorá forer. Tóile ehón tuáñr zehen muntacir goríyere, tuáñr hazottún maharum goríyere, tuñí ze duwa hók halali babe hamor, yíanottún maharum gorí tuáñr odode ói ki nam zani, dik sára, hotá no buzó, endilla ekkán banai bade tuáñre bazarot gurat dibo. Batel ferka zará, ítarar fise át óiye de Yahud Nasarar. Ítarar fise át hár? Yahud Nasarar. Etolla ulamaye Ahle Sunna wal Jamaat, ulamaye Diyobon zinis inore beci buze agoite follow goijje tará. Zedún batel ferka duniyait faiba biyagun oru. Siting o oru yo, zuban o háraf, dil o háraf. Hotá no buzó? Zedún batel ferka duniyait faiba. Ulamaye Ahle Sunna wal Jamaat, ulamaye Diyobon sára zedún batel ferka duniyait faiba, biyagunor eki halot. Inara curuator zindigi óite e foijjonto deki deki aiyér. Hotá no buzó? E foijjonto zedún munazara hoiye, fottek munazara onora social mediar moidde faiba. Hotá no, ulamaye Ahle Sunna wal Jamaat, ulamaye Diyobon loiyore, hon hon group loiyore munazara. So, fottekkanot hoitte de bade, ekkán munazarot to zindigi ziti faijje de, endilla nai. Honodin ziti no fare tará, no faribo. Kiya? Ulamaye Ahle Sunna wal Jamaat, alhamdulillah, tará to hókkaniyotor uore, Ahle Sunna wal Jamaator bútore. Etolla ei zedún batel ferka asé, in tarar fise fori táke. Ei ze Saudi Arabottu moktob foruwa hodún manúic, hotá no buzó, zunore honó uggwá ayate korima torkib gorat dile, zagar moidde hafite, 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 át gora faní dhala foribo. E manúic, ki loi munazara goribi tui? Zori fusár goro, ekkán nomuna pec gor, tui hon zinis loi munazara goribi de? Eite tuáñra nomuna pec goribo de ki hoi fare? Alif lam zobor al, ha mim zobor ham, alham dal pec du, alhamdul. Ó accá, inde munazara goitte aiccó de tui? Eiya. Te endilla manúic zon ere social mediar moidde, galbazir moidde zindigi guzare, manúicor zehen loire kela, tóile onora public bái endilla buza foribo de, ite boro cotan manúic, boro háraf manúic, no to ite barbar inor fise ka. Tóile buzi lowa foribo de Yahud Nasarar fokkottún guraiyore, halal o no sar, haram o no sar, tar fogodore mogor dula banai felaiye. Mogor dular moidde ziyan mone hoó yián bore de, ok faileo bore, leza faileo bore, kucca faileo bore, mas faileo bore, mogor dula. Tóile sutorang endilla zin social mediar moidde munazara hoi, ei dhoilla bodhoilla gori gurer. Ulamaye Ahle Sunna wal Jamaat, ulamaye Diyobonor bokaboki gorer. Manúic zin lot faiba, unor fise zodi tuáñr át óite gile, hámaka Yahud Nasarar át táke itarar fise. Te itara in aiyore gore ka? Fitna baraibolla. Fitna barile Yahud Nasarar laf. Musolmanor bútore oikko no aibo, ettehad no aibo, ettefak no aibo, jong lagi táibo, hoziya lagi táibo. Endilla manúic zon dekiba, fuare fuare buzi loiba de, iba to Yahud Nasarar gufon dalal, bútoijja tiya loi. Ar endilla hodún gumra manúic zon asé, zinor hamani halal nai. Endilla manúicottún kissú fogodor tiya tuwa loi bade manúicor zehen muntacir goribo. Zuban de bade háraf, dil de bade, tarar kolob de bade nefaki kolob. Ar awazor moidde de bade hono dóronor ekkán lutfo nai, moza nai. Manúicore ki nam zani ragaibo, ragai bade nize aske hodin gail funibo, nizor maro hodin gail funaibo. Funai bade céc foijjonto hoilla háraf dikko nara gail diye, te tui gail diye fán goijjós de. Endilla hodún manúic era. Etolla zedún public bái ain asó, zara endilla ulamaye Ahle Sunna wal Jamaat, ulamaye Diyobonore gali guloj goriyore zin tin hodún manúic social mediat faiba, songe songe buzi loiba, italla ocud honni hoi faro ni? Tuáñrattú hodin asé de, bout din na, in itar munazarar ocud. In tin diba de, to gal bondo gorai no faribi, tar gal sob somoi ugure táibo. Uba za ki, e ki ite moktob no de, eza zura zai nil de, in loi ek eza munazara la folo ki dega gora. Endilla fol sol zun faiba, fuare fuare buzi loiba de, accá buzzi furana dhait. Etolla onora YouTube-ot agagura zodi search gori só de óite gile, zindigit ulamaye Ahle Sunna wal Jamaat, ulamaye Diyobon loire hono batel ferka ziti faijje de, endilla ekkán nozir dóro. Hotá no buzó? Kiyá? Ulamaye Ahle Sunnah wal Jamaat ítara Kuran edde Sunnar uore follow gore, etolla sóhi akida, sóhi manhajor uore. Hotá no buzó? Ar Allar hóuf o hóciyot, jonnotor acá, jahannamor dhor. Hé, ar zara ei dinor hefazotkari, alhamdulillah. Etolla endilla batel ferka hodún aiyóre fisi fisi, fisi fisi, fisi fisi gorí manúcor zehen muntocir goríbo. Ek to tui hók halali bábe ekkán has ham ba bebsa business ba has ham goródde, yíanottún tuáñra hotáiyore tuáñra knowledge loi kelaibo, brain loi kelaibo, buk zada uti ducmoni nefaki dilor moidde barai dibo, barai di baade, hoziya lagai di baade, ek saidottú Yohud Nasara tolottún sai táibo, itar dara ham hoddúr. Cótan to bilaker. Etolla endilla cótan manúic zun asé, unor ocúd ki hoi faro ni? Onorattú hodin hala hala asé duwa, in hotá di baade fet borai di felaiba, furai giyói. Ei inolla gure de. Tuáñrattú hodin hala ocúd nai ne? Ei hala ocúd in zette diba hotái, tarfore to ere fet bori, tarfore to ere hode, osaibo, hode tahón obosta ki óil? E ki tui bol dhebalat maze íba tor gat no furibo na? Endilla. Ji, ji, bilkul, munazarar ocúd ina. Endilla ocúd daru dile, to itara mara hotti gor. Noile gali am bondo gorai no fariba. In gorat táibo de. Itara endilla onora zine iyana, tolla. Iyan ekkán, kiram zani, boro dóronor batel duñraibar bicál boro ocúd. In onorattú zebabe dona, sebabe dile, to borabor thík óibo. Hotá no buzó, in funat táibo de. In funibolla in gore de. E foijjonto hono manúcor ekkán hedayetor uore dawot diye de nai, hono manhajor uore. Ekkán akhlak anator uore ekkán dawot diye de nai. Hotá no buzó, manúcor ekkán balair amor goron, buraittú rukibolla, hono uggwá ayator tofsir torjuma, ya hono uggwá hadise nobowi, akhlak anator uore norom dile, honodin pec gorí ere zatire endilla ekkán hadiya tohfa ine diye de nai, borong ulamaye Diyobonor uore, ulamaye Diyobonor ki nam zani, zaiyore kira bhange, gali guluj gore, ulamaye Ahle Sunnah wal Jamaat ulamaye Diyobonore galali gore. Hotá no buzó? Ta ar endilla social media t aiyore propaganda gore. Tóile itarar ocúd ki diba? Onorattú hodún hala tala asé de, hotá in dile to itar bic moribo. Háraf manúic zun, un ek to nize gail fune, ar ek to nizor ma bafore gail funa ba. Hotá no buzó? Etolla in ai bole munazara gore, kile munazara goribo de hotá añí ar susura zani de no na? Ei, ite munazara gore. Te etolla endilla manúic inore ki diba de ocúd? Ói tuáñrattú de hala tala asé de, in dile, hotá dile, tarfore tui unor fet boribo. Ki ek to nize hedayetor uore nai, zubanottú no buzón na, cobdottú no buzón na onora. Ere zubanor moidde hono hóuf o hóciyot no faiba. Amalo, itarar amalo endilla. Iyan to ekka kitab, uyan to ekka kitab, iyan to uggwá ayat, iyan to uggwá hadis, ikka to loi bade tuáñra ere kerenzo cúru gorí dibo. Acha, ita to tiya hama forer, Yohud Nasarattu há forer. Ba harami foisa hamar de endilla hono lompot ólor fogotottún ataiyore fogot gola forer. Ei manúic un aiyore ulamaye Diyobonor galali gore. To goriba ki tui? Tui itarar ocúd ki asé? E onorar moto ar hodún bái bondú nai? Hotá halagin zetti diba, itar munazarar ocúd borabor óiye. E munazarat iba ziti, itar munazara in. Itu munazarar ufuzuk, munazarar ufuzukto óile akhlak táa foribo, amal táa foribo, elom táa foribo. Hotá no buzó, manúic iba ek kiram zani forifunno dinor uore táa foribo, manúic ibar sóhi manhajor uore foribo, manúic ibar akhlak cúndor uore foribo, zubanor báca lehaza cúndor uore foribo. Manúicor ekkán lehaz nai né, báca nai né, fosahat balagat táa foribo. Manúic ibar hotá funile manúicor dil gami aiyé de endilla uore foribo. Elmi salahiyot táa foribo. Amolor ki nam zani, quality, capacity táa foribo. Elom somporke maher uore foribo. Hadis Kuran somporke maher uore foribo. Fosahat balagat táa foribo. Hotá no buzó? Te manúic in agó no buze, matáo no buze, kissú no buze. Hon fonor hotá hoibo, ín no hoi no fare. E manúic zodi añí hoódde gile, añí e zuzure zani, añí ulamaye Diyobon loi ki goijjum? Munazara goijjum. Ei soya. Tóile itar munazarar ocúd ki diba de? Ita halloi munazara goitto sadde? Zun fosahat balagator moidde bohut uore. Ze manúicor bútore amole elome no maza, boro boro cóksiyot ól, zug zug dóri mosjid madrasa, madarase dine kalla kalla Rosulor doros der, Kuran sunna somporke maher, zunor dilor moidde Allar hóuf o hóciyot furaiya, amale solehat, Allar hóuf, Allar dore zara zindigi guzare, zara kal Allah kal Rosulor doros der, zarar bútore elom amol tatka furaiya, endilla manúicore dud dore de zaiyore hone, ezo zurai tiki amot zagoi, endilla manúic social media te hoódde, añára ulamaye Diyobon loi ki goijjum? Há? Munazara goijjum. E foijjonto zedin munazara, ulamaye Ahle Sunna wal Jamaat ulamaye Diyobon loi re, ze duggún batel ferka boicce, Somosto munazarat hoitte bade uggwá munazarat zitte de endilla nosib nái. Noóile onora YouTube ot agagura net gari só. Cúdu galuro zindigi. Zuban háraf, nefaki kolob, elóm amolottún dure, zuban háraf, ekkán sóhi manhajor uore, cúndor zubane, adob o akhlakor sóhit, honódin manúicore ekkán dawot diyé de endilla kilip no faiba tará. Eçe óile gail faiba, noóile dhekka mara, mutki mara hotá faiba. Góthona óiye de ki, unottún tiañ hama foredde ne, engori Yohud Nosorar, ki nam zani, gulam boniyóre, musolmanor bútore toforrukat, ki nam zani, musolmanor bútore jong edde hoziya lagai di. Te endilla hodún manúic ziín social mediat mate, unore munazarar ocúd diba de, onorattú hodún hala hala asé de, hotá iín bori dile to ite thánda, noóile ere thánda óibar nái. Munazara goríbolla fool ói giyói. Endilla manúic ó dua zagat dahá giyé, ki loi goríbi de tui munazara? Hondilla gorí goríbi de, ekka gorí age nomuna dahá asé. Hoda alif lam zobor al, ha mim zobor ham, alham, dal fek du, alhamdu, ói ye munazara gorí de. Ó accá, buijjí, buijjí, tui faribi. E sobe munazara gorí de. Tui iín hore cíkri dite, hore moktobot foijjílam de nái? Ó, moktobot foijjíli de iín munazara goitte hocce de, ó, faribi to, to, gom gorí no, moulovi sábe bera. Te endilla manúic zodi social mediat aiyóre hoó, munazara tunazara endan hoó, fake, tohón tui hare ki goríba? Aró zodi hoó, sisa asai, tisa asai, óile ó laçaiya, noóile ó huñsaiya. Ói to bolir muntu zaise bar bar dóile tisa asai, sisa asai, uggúa diye gal façe fán. Abar tisa asai, ar uggúa diye de nak façe fán. Hotá no, endilla dite dite céc foijjonto zai. Hotá iín tará óre goijjé de, añí no zititam niki? Alim goijjé de Allah. Gal bondo no de. Endilla manúic hodún duniyait táke. Munazara goródde bóle, ki loi goríbi de tui? Hotá no buzó? Ezo zura ere giya goríbolla. Hoçé foijjíli de, hoçé moktobot no fori niya. Ó, cín loi ere tui munazara goríbolla goródde. Ó, faribi no, moulovi sábe bera. Hotá no buzó, tehón ki goríba tui? Endilla fosolor hando saiyóre cúdu háñcon. Suar tuar hái bade. Abar hoóde maincór muntu gorí ni, ek kinare gorí ni, añí hoóde eçe afor de. Eçe zodi ói ikkene tui tuaite fato, itar iyan no faiben nai. Forot de arekkán de añí no accílam niki, itar aiccé niki? Eiya. To sutorang dura manúic loi tui gorí berar kissú nai. Cúdu gallan. Tui inor ham óiye de, gallan no silai dine faro, tui silai keéngori diba? Añára to Allar hóuf hóciyar loi ere táa forer duniyait. Jonnotor acá, jahannamor dhor. Te inottún hono dhor nai, hóuf nai. Kiyá moutor fore inor hono biccác nai dar. Ziyat óibo inor biccác nai. Allar hañse zaiyóre ze ekkán zuab diye asé, inor biccác nai. Asé ki? Gallan. Wajá ki? Hubbud duniya. Duniyar muhabbot. Inor fisóttu hodún foicá ola toicá ola gure, itattún há forer, feçe feçe zindigi guzara forer, halal onosar, haram onosar, zikká farikká mogor dhula banai félaiye nizor fokothore. Te etolla endilla manúic zodi hodún aiyóre zodi social mediat bokaboki goille, to tuáñra ki goriba bái? Funiba. Ar tuáñrattú hodún átiyar asé duwa, hala tala, in tin mariyóre duraiba, de ar ufai nai.